Palju häid mõtteid on ära öeldud, mõni mõte vast lisaks veel. Kõigepealt tegin tõepoolest teie meele lahutamiseks mõned slaidid, mis hoiavad silma ees selle, mis on Eesti riigi põhiseadusjärgne eesmärk. Ja see on nimelt see, et Eesti on ja jääb. Tõepoolest, see on niisugune kõrgelennuline ja poeetiline eesmärk ja võib-olla on seda raske tajuda. Ja seepärast võtkem konkreetsemalt, et mida me iga üks saame oma elu valdkonnas teha selleks, et Eesti oleks, et eestlane tahaksin olla. Neid asju, millest Eesti koosneb, on tuhandeid. Ja mina kõneleks sellest, mis puudutab minu eriala riigiõigus õigusfilosoofia. Ja üks väga oluline küsimus on siin tõepoolest korduvalt kõlanud ja see on, et kuidas seadust teha? Kas need seadused, mis meil kehtivad, on meil koormaks? Kahtlemata on mõnel koolitus institutsioonil väga hea meel toomas selle üle, et on võimalik igal aastal jälle õpetada, kuidas me seda deklaratsiooni siis ikka täidame. Ja samamoodi raamatupidajale, kuidas seda asja kõike teha. Absoluutselt, ka seal on üks osa majandust, aga ilmselt see ei ole see, mis meid kuskile edasi viiks. Nii et küsimus ikkagi on, et kas seadus on meil koormaks või on seadused meil vajalikud. Et kuidas siis seadus teha, et oleks hea, et ta ei oleks koormaks? Kõige olulisem on uurida Eesti elu. Minna ja küsida ettevõtja käest. Mis on sinu kogemus? Küsida advokaadi käest. Mis häirib sind? Uurida need Eesti elu probleemid välja, siis küsida, mis on selle probleemi põhjus. Seejärel mõelda, kuidas seda probleemi lahendada ja alles siis kerkib küsimus, kas meil on tarvis mõnda seadust muuta või võib-olla mõni uus seadust teha. Nii et seadusloome ajendiks ei saa kuidagi olla saksa raamatute või mingisuguste võõraste seaduste lugemine, vaid õigusloome, ühiskonda ja majandust toetav ajend saab üksnes olla ühiskonnas tegelikult olemasolev probleem ja loogiline, ratsionaalne järeldus, et selle probleemi lahendamiseks üks võte on seaduse muutmine. Jah, paljud juristid on nüüd hirmus solvunud, sest iga jurist saab olla arhitekt. Looja, õigus loome, see kõlab uhkelt. Aga jurist tegelikult, kui ta tahab oma riiki teenida, nii kurb kui see ka pole, peab olema konstruktor. Mitte lihtsalt ehitaja, paraku ka mitte arhitekt, vaid konstruktor, kes teab, kuidas asju teha, kuidas nad toimivad, mis on mille loogiline põhjus. Jurist peab oskama matemaatikat, peab valdama loogikat ja unustama selle, et ta on looja. Ei ole looja, ei ole arhitekt. Järgmine küsimus on, et kuidas me siis teada saame, et mis need tegeliku elu probleemid on, et kes seda peaks uurima? Jah, loomulikult meil on olemas ministeeriumid, kes peaks tegelema poliitika kujundamisega, policy makinguga, aga nendest ei piisa. Ei piisa ka poliitikauuringute keskusest Praxis, kes teeb väga head tööd. Ja sellepärast võiks püstitada järgmise küsimuse, et kuhu õigupoolest kulutab Eesti maksumaksja selle raha, mis läheb teadusarendusse. Näiteks võtame Eesti teadusfondi. Et millistele sotsiaalteaduse projektidele sealt õigupoolest raha antakse? Kas need on need projektid, mis teevad Eesti elu paremaks? Näiteks uurivad neid samu probleeme ühiskonnas või uurivad ühe või teise seaduse rakendamist, pakuvad välja lahendusi, mis võiksid töötada? Või tegeletakse case studyga, Eesti tutvustamisega maailmas, või äkki koguni kolmandaga, lihtsalt targutamisega, metatekstide tootmisega. Et ei, ärge tehke siit pressi teadet, et Ülle Madise ütles, et lõpetage teadusfondist sotsiaalteaduse nendele projektidele, mida siin on küsitud raha andmine. Aga mõelge selle üle. Ma lihtsalt küsin ja ma kahjuks pean ütlema, et küsid on põhjust. Näiteks, kui arvatakse, et see, mida meil vaja on, on haldusreform, seda terminit kasutatakse haldusterritoriaalse reformi ehk piiride ümber tõmbamise tähenduses, siis unustatakse ära üks oluline asi. See sama, et mis meil probleem on? Probleem on meil see, et meil on suur territoorium, see on võrdlemisi hõredalt, aga see vastu ühtlaselt asustatud. Ja tõepoolest, meil on siin sotsiaalne ja demokraatlik õigusriik põhiseaduse järgi, kõik peaksid saama tervishoiuteenust, kõik peaksid saama korraliku infrastruktuuri, palun väga ka juurdepääsu internetile.
Neid peaksid teenindama kvalifitseeritud ametnikud. Aga vaadake, need piirid võib tõmmata kuidas tahes. Ilma sisulise kohaliku omavalitsuse reformita, ehk siis vastusete küsimusele, mis kohalik omavalitsus on, mis ülesandeta täidab, palju selleks peaks andma raha, ei ole mitte mingisugust edu loota. Nii et tee ühtpidi seadust, tee teistpidi seadus, 15 plus 5, 125, see ei aita. Ja just sellistele projektidele oleks võimalik panna ja kulutada seda sama Eesti maksumaksja raha, et uurida, et mis siis aitab, kuidas saab. Seda virisemist ja vingumist ja samuti targutamist on küll ja veel. Aga tehkem ka sotsiaalteadused loogiliseks. Sellest oleks Eestile väga palju kasu. Ja lõpetuseks, Eesti peaks olema maailma parim. Annaks taevas, et Eesti ei oleks mõne teise riigi vilets koopia. Jätame kõrvale selle preisi õiguse. Preisi maaõigus on oma aja ära elanud. Tõe sõna, emasel põrsal ja isasel põrsal on vahe ja lattaial ja taral samuti. See oli siis. Ei ole vaja enam. Sakslased ise ka ütlevad nende suurimad mõtlejad, et ärge kasvatage selga seda sammalt, millest meie saame suuri vaevu lahti või me saame üldse kuidagi liikuda suure vaevaga. Ärge tehke. Ja teisipidi, New Public Management, ärme tahame olla ka selle tegelikult untsu läinud projekti arutud ülevõtjad. Riik ei ole aktsiaselts. See sama eesmärk, mis siin on kuvatud, välistab sellise suhtumise, välistab Eesti riigi mõõtmise majandusliku otstarbekuse mõõdupuul. Me peame olema kõige leidlikumad, kõige loogilisemad, maailma parimad. Siin peab olema selline elukeskkond, kus tahame ise elada. Ja nii nagu ütlesin, et meie üks põhiprobleeme on hõre, aga see juures ühtlane asustus suurel territooriumil, kus kliima on vilets. Et järelikult me peame ka sisserännupoliitikas olema natukene avarama pilguga, kui rahvusromantika eeldaks. Aitäh!